Пользуетесь? Конечно, современные. Историческое. По-разному. В основном, наверное, современные все. В большей степени современный. Ну, больше, ну, как крымский татарский, конечно. И то, и другое. Ну, тоже иногда tatarca, этот, иногда rusça. Это Чаще используем Симферополь, но когда находимся в крымско-татарской компании, называем и именно, ну, города по крымско-татарскому языку. Современные. Современные. Ну, вообще Евпатория, Алушта deymiz, Sudaq. Привыкли. Men şimdi qadimiy eski zamanlardan qalğan neni, meselâ, Aqmeçit deymiz, ya, Simferopol degil de, Aqmeçit deymiz, ya da Qarasuvbazar deymiz. Şahsen bizim ailemizde, bizim ta-babamızda bizler böyle aytamız. Meselâ, Aqmeçit, Çernomorskiy rayon, Aqmeçit deymiz, Canköy deymiz, Qurman deymiz, meselâ, Seyitler, Nijnegorskiy rayon deymiz, ya da İçki deymiz, böyle aytamız.